האלט מען דף מ ד עמוד א', צוויי דריי שורות פון אויבן, חטא ישראל. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די sponsor רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע, איך געדענק נישט די מאמע'ס נאמען, אבער שוין מארגן נעמט מען עס אויף, די אייבערשטער זאל זיין לעילוי נשמתו און אלע ברכות זאלן קומען. so די גמרא גייט דרש'נען נאך וועגן די פרשה פון עכן. so יהושע האט געוואלט וויסן פון די אייבערשטער פארוואס האט מען געשטראפט די חברה פון די שטאט איי. איך בין נישט זיכער איך האב געזאגט לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום זאל זיין נאכאמאל זאל זיין נאך א לעילוי נשמה. so פארוואס האט די אייבערשטער געשטראפט אזוי די שטאט איי? האט די אייבערשטער געענטפערט חטא ישראל, די אידן האבן געזינדיגט. אמר רבי אבא בר זבדא, מכאן פון דא לערנט מען ארויס שאף על פי שחטא אפילו די א איד האט געטון א עבירה נאך אלץ ישראל הוא הייסט ער ווייטער ישראל, עס הייסט אפילו די פאלק האט געזינדיגט האט דער אייבערשטער זיי ווייטער גערופן ישראל, so האבן זיי נישט, דער אייבערשטער האט זיי נישט גערופן סתם די עם, די פאלק, נאר מען האט זיי ווייטער גערופן ישראל, זעהן מיר אז אפילו א איד טוט א עבירה הייסט ער ווייטער ישראל. און די מפרשים און די פורת יוסף זאגט, די לימוד איז ווייל די פסוק זאגט חטא ישראל, על פי דקדוק וואלט מער געפאסט אז מען זאל זאגן ישראל חטא, אבער היות עס שטייט חטא ישראל לערנט מען ארויס אז אפילו נאכדעם וואס מען האט געזינדיגט נאך די ווארט חטא, מען האט שוין געזינדיגט, נאך אלץ ישראלי הייסט ער ווייטער א ישראל. אמר רב אבא, היינו דאמרי אינשי דאס איז וואס מענטשן זאגן, אסא דקאי ביני חילפי אסא שמאי, אפילו דער הדס זיצט צווישן דערנער, נאך אלץ הייסט ער ווייטער א הדס, דער נאמען, ער פארלירט נישט זיין נאמען ווייל ארום און ארום טויג נישט, ער הייסט א הדס no matter ווי ס'איז ואסא קרא ליה, מ'רופט אים נאך אלץ א הדס, היות די הדס איז אזא חשוב'ער בוים, פארלירט ער נישט זיין נאמען וועגן די surroundings, אפילו ער איז ארום מיט דערנער וואס מ'האט גארנישט דערפון, מיט דעם אלעם הייסט ער נאך אלץ א חשוב'ע זאך, אזוי אויך א איד, no matter אפילו ער טוט וויפיל עבירות ער זאל נאר טון, הייסט ער ווייטער א איד. רבי אביגדור מילער שרייבט דארטן און מ'זאגט ער ברענגט דארט צו פון אין תורת אביגדור אז די most פלאץ די שטערקסטע פלאץ וואו מ'האט געזען די זאך אז מ'האט געטרייט די איד האט געטרייט צו זיין אזוי ווי א גוי און טון וואס ער קען איז געווען אין דייטשלאנד און דארט אליינס איז ארויסגעגאנגען די message אונז קען מיר נישט ווי אזוי דו זעסט אויס ביסט א איד ביסטו א איד נישט קיין חילוק פרום נישט פרום גייט מען נאך אלץ טון וואס מען האט געטון צו די אידן, און זיי האבן אויסגערופן דארטן, זיי האבן מודיע געווען פאר די אידן דארטן, אז אפילו אויב נאר איינער פון די עלטערן איז א איד, דארף מען צולייגן פאר יעדע זכר איזרעיל, און פאר יעדע נקבה שרה, מען זאל וויסן, every document זאל מען זען ס'איז א איד, און מען זאל, מען האט זיי אנגעמאכט אלע צרות זיי זאלן זיך נישט אויסמישן צווישן די אידן, so דאס וואס מען האט זיך איינגערעדט, אה, אונז גיימיר זיין אזוי ווי די גוים, עס וועט אלעס זיין מסודר, עט עס גארנישט העלפן. דער טורקער רב, רבי אלטער יצחק אייזיק וויינבערגער, געוואוינט אין קווינס, ער איז דער טאטע פון די רב פישל, רב פישל איז דער וואס האט געהאט א קינד פאר יאר אין ירושלים נאך 34 יאר, נאך 33 יאר, עפעס אזוי, so האט ער דערציילט, וועמען? שווער פון פרישוואסער, יא, האט א bunch פון קינדער, האט ער געזאגט אז ער איז געווען אין פוילן, און ער איז אריבער געלאפן, ס'איז אריבער געשווערצט די גרעניץ אריבער צו אונגערן during די מלחמה, און מ'האט אים געכאפט, האט מען אים געברענגט דארטן צו א דייטשע judge, א court, א דייטשע army court זאל זאל פסק'נען, און דער דער טורקער רב האט געזאגט איך בין א אונגערישער, like א, דו האסט נישט קיין רעכט אין מיר, bother מיך נישט ווייל איך בין א אונגערישער. האט דער דייטש געשריגן אויף אים, א איד איז נישט קיין אונגערישע, א איד איז נישט קיין פוילישע, א איד איז נישט קיין אמעריקאנער, א איד איז א איד! זאגט ער, ס'האט מיר אזוי אריין אין די ביינער אז א איד איז א איד, אפילו דער נאצי, דער גוי, דער רוצח האט פארשטאנען, נישט קיין חילוק ווי אזוי די איד גייט אנגעטון, נישט קיין חילוק ווי אזוי ער זעט אויס, נישט קיין חילוק ווי ער דרייט זיך, א איד איז א איד און א איד בלייבט א איד, זעהן מיר, נישט קיין חילוק וויפיל עבירות ער האט געטון, ער בלייבט ווייטער א איד. זאגט ווייטער דער פסוק. וואס די אייבערשטער האט געטענה'ט against עכן און against די כלל ישראל, וגם עברו את בריתי, מ ד עמוד א', וגם עברו את בריתי, זיי האבן עובר געווען אויף מיין ברית אשר ציוויתי אותם, וגם לקחו מן החרם, וגם גנבו, וגם כחשו, וגם שמו בכליהם. א bunch פון גם'ס. אמר רבי אלעאי משם רבי יהודה בר מספרתא, מלמד, מיר זעהן פון דעם שעבר עכן על חמשה חומשי תורה, עכן האט עובר געווען אויף די גאנץ חמשה חומשי תורה, שנאמר שטייט אין פסוק חמשה גם, פינף מאל די ווארט גם, in other words, נישט נאר האט עובר געווען און מועל געווען אין די חרם פון יריחו, נאר האט זיך אויך עובר געווען אויף אלע איסורי תורה. דער מהרש"א זאגט אבער, עס מיינט נישט ממש every single איסור תורה, עס איז כמעט נישט מעגליך במציאות אז מען זאל קענען עובר זיין יעדע איסור תורה, טאמער ער האט זיך נישט גע'גט קען ער נישט זיין קיין מחזיר גרושתו, טאמער נישט קיין כהן קען ער נישט עובר זיין די problems פון תרומה בטומאה. so ס'מיינט צו זאגן ער האט געטון וואס ער האט עובר געווען זייער זייער אסאך איסורים. ואמר רבי אלעאי משום רבי יהודה בר מספרתא עכן מושך בערלתו היה, ער האט געצויגן נאך די ברית האט ער געצויגן די skin ס'זאל אויסזען כאילו ער איז נישט גע'מל'ט, נאר מדאורייתא האט ער נישט קיין דין ווי א ערל, נאר מדרבנן איז א מענטש וואס איז מושך בערלתו אסור צו עסן אין תרומה, אבער מיט דעם אלעם איז ער עובר א צווייטע איסור דאורייתא, ער את בריתי הפר, ער צושטערט די ברית, ער try ט עוקר צו זיין וואס די ברית האט אויפגעטון. נאך א איסור, והיתה בבריתי בבשרכם לברית עולם, און מיט דעם וואס ער האט מושך בערלתו האט ער עס געוואלט צושטערן, כתיב הכא שטייט דא אין פסוק וגם עברו את בריתי, כתיב התם לגבי די מצוה פון מילה, את בריתי הפר, קומט אויס בריתי וואס שטייט דא איז מרומז אויף די מילה, זעהן מיר אז געווען מושך בערלתו. פרעגט די גמרא פשיטא, האסט דאך געזאגט אז אלע מצוות, ברית איז אויך איינע פון די מצוות, אוודאי האט ער עובר געווען אויף דעם as well, מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען, במצוה גופיה לא פקר אזוי ווייט אין זיין גוף אליינס האט ער נישט מבטל געווען, קא משמע לן אפילו דאס האט נישט איבערגעלאזט גארנישט disincluded. שטייט עכן איז געווען חייב מיתה, פארוואס? ווייל עשה נבלה בישראל. אמר רב אבא בר זבדא מלמד שבעל עכן נערה המאורסה, האט עובר געווען די הארבע איסור פון א נערה המאורסה, די גאר גאר הארבע איסור, ווייל כתיב הכא שטייט דא וכי עשה נבלה בישראל, וכתיב התם שטייט לגבי די נערה המאורסה וואס האט מזנה געווען כי עשתה נבלה בישראל, ממילא לערנט מען ארויס פון ביידע, עכן האט עובר געווען די איסור. פרעגט די גמרא פשיטא, האסט דאך געזאגט ער האט עובר געווען אויף אלע איסורים, לכאורה האט ער עובר געווען אויף דעם as well. ומאי דטעמא איך וואלט געוואלט מיינען כולי האי לא פקר נפשיה אזוי ווייט האט ער זיך נישט מפקיר געווען אפילו אזא הארבע איסור ווייל א נערה מאורסה איז א געוואלדיגע רשעות ער טוט דאס ער איז רע לשמים און ער איז רע לבריות ער פארשעמט איר משפחה איר טאטעס משפחה ווייל ווילאנג זי האט נאכנישט חתונה געהאט she still labeled אלץ איר טאטעס קינד און נאכדעם איר מאן קען מער נישט וואוינען מ'קען טאר נישט חתונה האבן מיט איר, אויב אזוי האט ער אפגעטון די טאטע אפגעטון די מאן, און נאך מער, ס'איז גאר א הארבערע איסור מער פון א נשואה פון א אשת איש, וואס ביי אשת איש איז נישטא די בזיון פאר די טאטע, ס'איז די מאנ'ס פרוי but that's it, אבער דא היות ס'איז נאך א נערה המאורסה גייט עס נאך אויפן טאטע'ס חשבון as well, און מ'זעט אז ס'איז הארבער ווי רעגולער זנות, א נערה המאורסה איז הארבער ווי א רעגולער אשת איש, ווייל סתם אשת איש איז מיתתה בחנק. די easiest פון די ד' מיתות. א נערה המאורסה איז מיט סקילה וואס לכאורה איז עס די הארבסטע פון די פון די מיתות, קא משמע לן לאזט מיך הערן אז אפילו אויף דעם האט ער אויך עובר געווען אפילו אויף די נערה המאורסה. די הארבסטע פון די ד' מיתות, ניין? די הארבסטע פון די ד' מיתות לויט רוב שיטות איז סקילה. חילול שבת באקומט מען. סקילה לכאורה. יא. ס'דא וואס זאגן אז שריפה איז הארבער but מ'נעמט אן לכאורה אז סקילה איז די הארבסטע. רבינא אמר רבינא זאגט. חמץ און טרייף איז נאך כרת. קען איך רעדט פון ד' מיתות בית דין איז לכאורה סקילה די הארבסטע. רבינא אמר דיניה כנערה המאורסה מ'האט אים דן געווען די עונש פון א נערה המאורסה which איז די בסקילה וואס איז סקילה. אין other words ער האט געהאט די הארבסטע עונש וואס איז סקילה. אמר ליה ריש גלותא לרבינא כתיב שטייט אין פסוק ויקח יהושע את עכן בן זרח ואת הכסף ואת האדרת דעם עפעס א טייערע בגד, עפעס א טייערע מאנטל, ואת לשון הזהב, ואת בניו, ואת בנותיו, זיינע זין און טעכטער, ואת שורו, ואת חמורו, ואת צאנו, ואת אהלו, ואת כל אשר לו, שטייט ווייטער אין פסוק, וישרפו אותם באש, מ'האט עס פארברענט אין פייער, און ויסקלו אותם באבנים, זאגט דער פסוק קלאר אז מ'האט גענומען עכן מיט זיין זין און טעכטער און מ'האט זיי געהארגעט דארטן, אם הוא חטא אויב ער האט געטון א עבירה וואס איז חייב מיתה, בניו ובנותיו מה חטאו, פארוואס זענען זיי חייב מיתה? אמר ליה האט רב הונא געזאגט צו ריש גלותא לטעמיך, לויט וויאזוי דו פרעגסט, אם הוא חטא כל ישראל מה חטאו, פארוואס האט מען גע'משפט גאנץ כלל ישראל, דכתיב שטייט דארט אין די זעלבע פסוק, מען האט גענומען די משפחה, מען האט גענומען עכן צו הרג'נען, און טאמער וכל ישראל עמו, מען האט זיי מיטגענומען די rest פון כלל ישראל, נו אויב זיי האבן נישט געזינדיגט פארוואס האט מען גענומען גאנץ כלל ישראל צו הרג'נען, אלא מאי גייסטו מיר זאגן נישט יעדן איינעם וואס איז אהינגעגאנגען that was taken over there to the process ווי מ'האט געהארגעט איז געווען זיי אויך צו הרג'נען, נאר וואס דאן אלא לרדותן, מ'זאל זיי אויסלערנען און ווארענען, קוק וואס געשענט ווען איינער טוט א עבירה, זייטס careful נישט עובר צו זיין קיין איסורים ס'זאל נישט געשען וואס איז געשען צו עכן. זאגט די גמרא הכא נמי, די זעלבע זאך מיט זיין משפחה, נישט מ'האט זיי אהינגענומען אז מ'זאל זיי הרג'נען, נאר כדי לרדותן, זיי צו ווייזן ווי הארב ס'איז, און די מהרש"א לייגט צו, מ'האט special געגעבן אזעלכע box seats, פאר עכן'ס משפחה, זיי זאלן צוזען זייער קלאר, פארוואס? ווייל זיי האבן געזען וואס ער טוט די עבירה, און זיי האבן נישט מוחה געווען, ממילא זאלן זיי זען ווי הארב ס'איז, האט יהושע געזען אז מ'זעט ס'איז דא עפעס א special חשיבות מיט דעם וואס מ'גייט זען ווי אזוי מ'איז פארשטיינערט געווארן, און ער האט געוואלט, די אייבערשטער האט געוואלט אז די משפחה זאל זען ווי הארב ס'איז to stay away as far as possible. Now, זאגט די גמרא ווייטער, sorry. אזוי זאגט מען ווען מען פארלירט די פלאץ, שטייט אין פסוק וישרפו אותם באש, מען האט זיי קודם פארברענט, ויסקלו אותם באבנים מען האט זיי נאכדעם פארשטיינערט, פרעגט די גמרא בתרתי פארוואס דארף מען טון ביידע, שריפה מיט סקילה, ס'איז נישט גענוג איינס, איינמאל שטארבן איז נישט גענוג, נאך מער זאגן די מפרשים, ווען ס'וואלט ערשט געשטאנען ויסקלו אותם קודם האט מען זיי פארשטיינערט און נאכדעם האט מען זיי פארברענט, וואלט איך געקענט מסביר זיין, יא פארשטיינערט און נאכדעם פארברענט, איינמאל דו האסט א פארברענטע body, ס'בלייבט נישט איבער קיין skeleton, די חברה אין די crematorium געבן אהיים א package אזא jar מיט אביסעלע ash, ס'בלייבט נישט, וואס גייסטו פארשטיינערן? וואס איז שייך צו פארשטיינערן? זאגט די גמרא אמר רבינא, הראוי לשריפה לשריפה, די זאכן וואס מ'קען פארברענען, א געצעלט, די קליידער האט מען פארברענט, הראוי לסקילה לסקילה, די גאלד און זילבער האט מען טאקע פארברענט, די אקסן, די אנדערע בעלי חיים האט מען פארשטיינערט, ס'איז נישט אז מ'האט געטון ביידע צו יעדע איינע, נאר דאס וואס מ'דארף פארברענען האט מען פארברענט, דאס וואס מ'דארף פארשטיינערן האט מען פארשטיינערט. עכן האט זיך מודה געווען, שטייט אין פסוק, וארא בשלל אדרת שנער אחת טובה, ומאתים שקלים כסף. So רב אמר די אדרת איז. איצטלא דמילתא, עפעס א special ריינע וואל. און די ראשונים זאגן אז עס מיינט, די גמרא זאגט אין מסכת שבת, ס'איז דא א זאך וואס הייסט רחלים כבינות, די צוגעבינדענע רחלים, די צוגעבינדענע שעפעלעך, וואס מיינט דאס? די ריינסטע וואל איז וואל פון א שעפעלע וואס איז יעצט געבוירן געווארן, האט מען עס ארומגעוויקלט מיט קליידער ס'זאל נישט קענען ווערן שמוציג, it should have its natural cleanliness, די ריינסטע וואל וואס קען נאר זיין, סאו ס'איז געווען גאר א טייערע בגד, מ'האט אכטונג געגעבן אויף די וואל א גאנצע צייט. די שמילה מיט די בגד איז סברא לדצריפא, אזא בגד וואס איז געמאכט מיט אזעלכע זאלץ, א special kind painted בגד, גאר א טייערע design. שטייט נאך א פסוק, עכן האט דארטן געזאגט צו יהושע, ער האט גענומען זאכן, נאך זאכן באהאלטן אין זיין געצעלט. האט יהושע געשיקט מענטשן, שליחים, זאלן גיין inspect ן זיין געצעלט, זען וואס נאך ליגט דארטן. שטייט אין פסוק, ויקחם מתוך האוהל, ויציקם לפני ה', מען האט עס אויסגעשפרייט דארטן פארן אייבערשטן. אמר רב נחמן, בא וחבטם לפני המקום, ער האט עס כאילו געווארפן, ער האט עס אויסגעשפרייט דארטן פארן אייבערשטן, ואמר לפניו, און ער האט געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, על אלו תהרג רובה של סנהדרין, אויף אזעלכע זאכן, אזעלכע אפאר געציילטע objects, אפאר געציילטע חפצים זאל מען מיטן אויסהרג'נען די רוב פון סנהדרין, וכתיב שטייט אין פסוק, ווען מיר קומען דארטן צו די שטאט עי, האבן די מענטשן פון עי ויכו מהם אנשי העי כשלושים וששה איש, בערך אזוי ווי 36, ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, 36 ממש, נישט בערך, נאר exactly 36 זענען געהארגעט געווארן דברי רבי יהודה. אמר לו רבי נחמיה וכי 36 היו, דו מיינסט געווען 36, והלא לא נאמר אלא כשלושים וששה איש מיט א כף הדמיון, בערך, אביסל מער אביסל ווייניגער, סאו לכאורה sound אויס איז געווען ווייניגער ווי 36. איי פארוואס דען רופט מען עס 36 איש? אלא זה יאיר בן מנשה, ס'איז referring צו יאיר בן מנשה ששקול כנגד רובה של סנהדרין וואס איז equal צו רוב פון א סנהדרין, און א סנהדרין איז 71, קומט אויס רוב איז 36, דאס איז כשלושים וששה, אזוי ווי 36 געווען חשוב אזוי ווי רוב פון די סנהדרין. אמר רב נחמן אמר רב, מאי דכתיב, וואס איז פשט אין פסוק, תחנונים ידבר רש, א ארעמאן רעדט אזוי soft, ועשיר יענה עזות, און א עשיר ענטפערט מיט חוצפה. תחנונים ידבר רש, זה משה, משה רבינו גערעדט זייער ווייך, ועשיר יענה עזות, זה יהושע. מאי טעמא, וואס refer ט מען צו יהושע מיט עזות? אילימא וועסטו וועלן זאגן משום דכתיב שטייט אין פסוק ויציקם לפני ה' האט אויסגעשפרייט דארטן די זאכן פאר די אייבערשטער, ואמר רב נחמן, אויף דעם האט רב נחמן געזאגט אז יהושע בא וחבטן האט אויסגעשפרייט די זאכן אויף די floor לפני המקום, און ער האט געשריגן מיט א טענה, אויף דעם גייט מען הרג'נען די רוב פון די סנהדרין? ס'קען נישט זיין, יהושע איז נישט די איינציגסטע וואס האט גערעדט אזוי tough, אטו פנחס לא עביד הכי, פנחס האט נישט גערעדט tough, דכתיב שטייט אין פסוק, ויעמוד פנחס ויפלל ותעצר המגפה, די ווארט ויפלל, ואמר רבי אלעזר ויתפלל לא נאמר, שטייט נישט אז ער האט געדאווענט, די regular לשון פון דאווענען, אלא ויפלל, ס'איז א לשון פון דין, he gave him a charge, ער האט גע sue ט כביכול די אייבערשטער, מלמד שעשה פלילות, ער האט זיך געדינגען כביכול מיט די אייבערשטער עם קונו, ער האט געהאט טענות against אים. אזא גרויס עונש געסטו, איז בא וחבטן האט אויסגעשפרייט די גוף פון זמרי און די מדינות לפני המקום, ואמר לפניו און ער האט געזאגט רבונו של עולם, על אלו אויף די צוויי, אויף זמרי בן סלוא און כזבי בת צור יפלו עשרים וארבעה אלף מישראל זאלן שטארבן 24,000 פון די אידן, דכתיב שטייט אין פסוק ויהי המתים במגפה ארבעה ועשרים אלף, אויב אזוי פארוואס זאגסטו ועשיר יענה עזות איז יהושע, כ'זעה דאך אנדערע פנחס האט אויך אזוי גערעדט, אלא מאי, ס'איז נישט ריכטיג וואס רב האט דא געזאגט, אלא נאר וואס דען מאי הכא, כ'זעה אז די יהושע האט גערעדט חוצפה'דיג ווייל די אידן האבן דארטן גע try ט זענען אנטלאפן דארטן פון עי, האט יהושע גע'טענה'ט למה העברת העביר את העם הזה את הירדן, פארוואס האסטו אריבערגעפירט די אידן די ירדן, לתת אותנו ביד האמורי להאבידנו, די אידן זענען געהארגעט געווארן 36 אידן, און נאכדעם האט ער געהאט טענות פארוואס האסטו אונז אריבערגענומען די ירדן. זאגט די גמרא but if that's the issue, משה נמי, משה האט אויך געזאגט עפעס similar, ווען מ'האט געוואלט ארויסגיין פון מצרים, האט ער געזאגט אז די אייבערשטער האט געוואלט משה זאל ארויסנעמען די אידן פון מצרים, שטייט אין פסוק מימר אמר, משה האט געזאגט צו די אייבערשטער למה הרעותה לעם הזה, אויב אזוי פארוואס נאר יהושע רעדט מיט עזות און נישט משה? excuse me, אלא נאר מהיכא פון דא. שטייט אין פסוק אין יהושע ולי העלני ונשב בעבר הירדן. so פון יהושע דא איז משמע אז ס'וואלט געווען בעסער ווען מ'וואלט נישט אויסגעהערט די אייבערשטער און מ'וואלט נישט אריבערגעגאנגען די ירדן. און דאס איז א געוואלדיגע חוצפה. משה רבינו האט געפרעגט למה הרעותה פארוואס האסטו געטון? יהושע sound ט ווי ער האט געזאגט מ'האט בעסער געדארפט טון פארקערט ווי די אייבערשטער זאגט, דאס איז שוין next level, דאס איז שוין א מדריגה פון עזות. רבי סטעפאנסקי האט געזאגט, זיין שווער איז א גרויסער דאקטער, קומט אן קיין ארץ ישראל און עס קומט צו א משולח און ער געבט אים א lecture, זאגט אים, דו דאס געסטו מיר? דו מיינסט ס'איז דיין געלט? ביסט נאר א שליח פון די אייבערשטער, ס'איז נישט דיין געלט, דארפסט געבן מער. ער געווענליך לייגט ער נישט צו. האט ער געזאגט אז די בריסקער רב האט געזאגט אויף אזא מצב אז מ'זעט אז דער מענטש מסתמא ווערט נישט קיין real עני. א עני ענטפערט soft אזוי ווי די פסוק זאגט דא, די לשון הפסוק תחנונים ידבר רש, ארעם מאן רעדט soft, מסתמא האט ער געלט אוועקגעלייגט ערגעץ, מסתמא א גרויסע גביר, ס'דא plenty collectors וואס מ'האט אויסגעפונען שפעטער זענען גרויסע גבירים, so ער פלעגט אויך נישט צוגעבן מער, האט נישט צוגעגעבן, האט נישט צוגעלייגט, whatever האט געגעבן האט ער געגעבן און that was it. ר' משה בראווערמאן. גרויסע מחנך אין ירושלים, דערציילט אז זיין טאטע געהייסן רבי זעליג, רבי זעליג, איך ווייס נישט ווי ער הייסט נאך, על כל פנים ער האט געהאט א א כאילו א organization וואס האט געטיילט חלות ערב שבת פאר ירושלים אידן פאר די וואס האט געדארפט, אבער עס איז געווען א געווען א יעקע, עס איז געווען א set צייט ביז ווען מען האט געקענט אויפפיקען. איינמאל איז אנגעקומען א גביר, אה, א גביר, ארעמאן נאך די נאך די צייט, און רבי משה זאגט, רבי זעליג זאגט אים איך האב שוין נישט, ער איז געווארן frustrated, ער האט אים דערלאנגט א פראסק. איז רבי זעליג האט גארנישט געענטפערט, ער איז צוגעגאנגען צו זיין טיש, האט אויפגעדעקט די חלה דעקל, האט גענומען זיינע צוויי חלות און ער האט עס אים געגעבן, און ער האט אזוי געזאגט צו זיך, זעליג זעליג, אן א פאטש פארשטייסטו נישט? אן א פאטש פארשטייסטו נישט? האט ער מסביר געווען, פארוואס האט ער געגעבן א פאטש, מסתמא he was desperate, און ער גייט אהיימקומען אן קיין חלות, וועט די ווייב נעמען די גאנצע ספאנדזש ארויף לייגן אויפן קאפ, אזא ככה יעשה לאיש. איז מרוב צער האט ער אים געגעבן די פראסק, נישט ווייל ער איז א שלעכטע מענטש, so זעהן מיר דא אז די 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 יענה עזות איז נישט דווקא ביי א גביר אדער, ס'קען זיין אפילו ביי ארעמאן as well. בדרך אגב, דער ר' משה האט דערציילט אז דער זיידע פון רב אלישיב, ר' שלום יוסף אלישיב, דער זיידע, דאס הייסט זיין מאמע'ס טאטע האט געהייסן דער לשם, ער האט געשריבן א פירוש אויף קבלה, אפאר ספרים, לשם שבוי והחלומות און די אבני חושן, מען האט אים גערופן דער לשם. איז האט אמאל געטראפן א ספרדישע איד פון באגדאד, און יענער פרעגט אים, איר זענט דער לשם? זאגט ער יא. האט דער איד דערציילט אז ווען די ספרים זענען אנגעקומען קיין באגדאד, און דער בן איש חי האט האט באקומען די ספרים אין די הענט אריין, האט ער אנגעטון שבת'דיגע קליידער, איך וואלט געזאגט א שטריימל, אבער לכאורה איז נישט געווען קיין שטריימל, און ער האט געמאכט א לחיים, ער איז אריינגעגאנגען געמאכט א לחיים. און די לשם האט זיך גענומען וויינען. ער האט געהערט די מעשה, האט די לשם זיך גענומען וויינען. האט געזאגט די לשם, what are you upset? וואלסט געדארפט טאנצן, וואס ביסטו upset? זאגט, געב א קוק, ווען איך וואלט געוואוסט די מעשה פריער, אז מ'איז אזוי מאריך די ספרים, וואלט איך שוין ארויסגעגעבן אסאך מער ספרים. די חיזוק וואס מ'באקומט, ס'איז א שאד אז מ'געט נישט קיין חיזוק, מ'זעט וויפיל מ'קען אויפטון מיט א גוט ווארט, מיט א שמייכל, מ'געט חיזוק פאר א צווייטן, וואלט ארויסגעגעבן אסאך מער ספרים, ס'האט אים וויי געטון אז ער האט נישט ארויסגעגעבן עקסטרע ספרים. א דריי מיט די נאז. כמעט א מארגן זאגט ער כמעט מארגן מיט א דריי מיט די נאז הרגי איש קען מען הרג'נען א מענטש אבער פארשטייט זיך מיט א שמייכל מיט די טובים מרובה קען מען אויפטון סאך סאך מער. okay, so נאך די מפלה פון וואס די אידן האבן געהאט דארט אין איי, מען האט געהארגעט די 36, האט יהושע געצעריסן די קליידער, ער איז געפאלן דארטן פאר די ארון השם און ער האט געהאט טענות היתכן מען איז צוגעקומען צו דעם. האט די אייבערשטער געענטפערט די reason פארוואס דאס איז געשען איז ווייל מען האט מועל געווען אין די חרם, יהושע האט געלייגט א חרם אויף די חפצים פון יריחו און מען האט גענומען און ממילא איז געקומען דער עונש, אבער פאר די ענטפער האט דער אייבערשטער אים געזאגט נאך אפאר ווערטער, שטייט אין פסוק, ויאמר ה' אל יהושע קום לך, שטעל דיך אויף, דרש רב שילא, לך, די ווארט לך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, משלך ומידך היתה זאת, אז פון דיר, פון דיין הענט איז דאס געקומען, וועגן דיר זענען זיי נענש געווארן די מפלה, נישט נאר דאס, נאר שלך, דיין עבירה, קשה משל העם איז אפילו ערגער פון זייערס, ווייל אני אמרתי, איך האב געזאגט ווען מ'איז געווען אין די מדבר, והיה בעברכם את הירדן תקימו, זאל מען אויפשטעלן את האבנים האלה די גרויסע שטיינער, ואתם, עטץ ווען עטץ זענטס אריבערגעקומען קיין ארץ ישראל, ריחקתם ששים מיל איז מען קודם געגאנגען 60 מיל ביז מ'איז אנגעקומען צו הר עיבל, און דעמאלטס האט מען מקיים געווען די מצוה און אוועקגעשטעלט די שטיינער. אויב אזוי, דו ביסט שולדיג א חלק פון די עונש אז די אידן זענען געהארגעט געווארן דארטן. וואס איז נפק נאכדעם וואס רב שילא איז ארויסגעגאנגען פון בית מדרש, אוקים רב אמורא עליה, האט רב אוועקגעשטעלט א אמורא, in other words ער האט געווארט ביז ער איז ארויסגעגאנגען, די רבנים פלעגן רעדן שטיל אויף לשון קודש, און די מתורגמן האט גערעדט אויף אראמיש, whatever מען האט גערעדט מיט א הויכע שטימע מיט א באמבאסטישע built in loudspeaker, האט ער איבערגעזאגט וואס ער האט געזאגט אויף א אנדערע שפראך, האט ער געזאגט ודרש און האט געדרשנט די פסוק אין יהושע כאשר ציוה ה' את משה עבדו, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געהייסן משה, כן ציוה משה את יהושע, משה האט עס איבערגעגעבן פאר יהושע, וכן עשה יהושע, אזוי האט טאקע יהושע געטון, לא הסיר דבר מכל אשר ציוה ה' את משה, ער האט גארנישט אויסגעלאזט, זעהן מיר אז יהושע האט מקיים געווען whatever דער אייבערשטער האט געהייסן, זאגסטו ער האט נישט מקיים געווען אויפשטעלן די שטיינער, נישט אזוי ווי וויאזוי האט ר' שילא געקענט אזוי דרש'נען אז דאס איז געווען זיין עבירה, לכאורה זעהט מען ער האט אלעס דא געטון. איי אויב אזוי אם כן מה תלמוד לומר קום לך, אויב אזוי וואס מיינט די פסוק אז וועגן דו שטעל דיך אויף אז דו ביסט אויך involved אין די עבירה, אמר ליה האט דער אייבערשטער געזאגט צו יהושע אתה גרמת להם דו האסט גורם געווען די עונש, ווייל דו האסט צוגעלייגט די חרם, די אייבערשטער האט נישט געהייסן אז מען זאל נישט מעגן touch ן די אלע זאכן, יהושע האט established און proclaimed א חרם אויף די חפצים, ממילא איז געווען איז זיי געקומען די עונש, קומט אויס ווייל דו האסט מחמיר געווען און געלייגט א חרם, ממילא איז זיי געקומען די עונש, והיינו דקאמר ליה באיי, דאס האט מען דען געזאגט דארטן צו די אייבערשטער האט געזאגט צו יהושע נאכדעם לגבי די שטאט עי, ועשית לעי ולמלכה צו די שטעטלעך ארום און ארום, כאשר עשית ליריחו ולמלכה וגומר, אבער רק שלל ובהמתם תבוזו לכם, זיי זאלן יא מעגן נעמען די אלע עקסטרא זאכן, לייג עס נישט אין חרם אין יריחו, in other words, דו האסט גע try ט, אזוי ווי דו האסט גע try ט אין עי האסטו געלייגט א חרם, ממילא אויב געווען געקומען א גרויסע עונש, נעקסטע שעה טו מיר א טובה, מאך נישט קיין חרם, מען מעג נעמען די זאכן, ס'דא plenty זאכן וואס מען מעג טון. וואס פאסט די מעגא חפץ אין חרם? ס'איז אסור בהנאה. און דער גדול ישראל קען לייגן א חפץ, אדער קענסט אסר'ן הנאה פון פון הנאה האבן פון א חפץ, not a problem, אבער דער גדול הדור מעג צולייגן א עקסטערע גזירה. יא. נאר מ'זעט דא אז מ'איז מקבל צופיל זאכן, פאלט מען נאך ווייניגער, פאלט מען אראפ נאך מער ווי ווי איידער מ'האט אנגעהויבן. דער באר מים חיים זאגט אז א מענטש וואס איז מקבל צופיל חומרות, פאלט ער צוריק like like with lower פון ווי ער האט אנגעהויבן. היות מ'קען נישט ביישטיין די חומרות וואס מ'האט זיך אונטערגענומען ווערט מען depressed און מ'געבט אויף אלעס. פארדעם הייסט א נודר הייסט א חוטא, ער דארף ברענגען א קרבן. פארוואס? ווייל ער איז גורם אז ער זאל עובר זיין עקסטרע זאכן. ווערט דאך געבעטן זיך אונטערצונעמען נייע זאכן. נעמט זיך אונטער נייע זאכן ממילא פאלט מען צוריק. דער רבי דער רבי אלימלך זאגט אויפן פסוק לא תעלה במעלות על מזבחי. פשוט מיינט עס מ'זאל נישט נוצן קיין steps נאר מ'זאל גיין מיט א ramp, right? מ'זאל נוצן די כבש. אין other words אויב וועסטו jump ן צו שנעל וועסטו ארויפשפרינגען מיט צופיל חומרות, וועסטו אראפפאלן, you'll slip and you'll fall back. נאר וואס דען מ'דארף גיין מיט א ramp, אראפפאלן פון לייטער, אראפפאלן פון די לבנה, גיי נישט צו הויעך, גיי slowly, גיי מיט א ramp, take step by step, אזוי וועסטו מצליח זיין. אזוי ווי מ'לייגט אריין א מענטש, כ'ווייס נישט ווי די משל קומט פון, אויך אפשר פון ביי מ'לייגט אריין א מענטש אין א טונקעלע שטוב, once you open the light on him all the way, קען מען גארנישט זען. גיי צוביסלעך. קען מען. שטייט אין פסוק ויהי בהיות יהושע ביריחו וישא עיניו וירא וגומר והנה איש עומד לנגדו, א מענטש שטייט דארטן אקעגן אים וחרבו שלופה בידו האט א גרויסע שווערד, וילך יהושע אליו ויאמר לו, איז יהושע געגאנגען צו דעם מענטש צו דעם האט אויסגעזען ווי א מענטש ויאמר לו הלנו אתה אם לצרינו, ביסטו איינער פון אונזערע ביסט אונז געקומען העלפן אדער דו ביסט פון די אנדערע זייט פון די שונאים? שטייט אין נעקסטע פסוק, דער מענטש וואס איז דארט געווען איז really געווען א מלאך השם. ויאמר, האט דער מענטש געזאגט, לא, איך בין נישט קיין מענטש אזוי ווי דו מיינסט, כי אני שר צבא השם, איך בין א מלאך, עתה באתי, איך בין געקומען פלוצלינג, דאס איז proof אז איך בין נישט קיין בשר ודם, נאר א מלאך, א מענטש וואלסטו געקענט זען ווי ער קומט פון דערווייטנס נענטער נענטער, ער איז א מלאך, ממילא איז ער, he was able to land suddenly. שטייט אין פסוק, ויפל יהושע על פניו ארצה וישתחו, ער האט זיך אראפגעווארפן און ער האט זיך געבוקט. פרעגט די גמרא, היכי עביד הכי, וויאזוי האט ער זיך געבוקט ביינאכט צו א מענטש וואס ער האט נישט געקענט? זעסט דאך ס'איז געווען ביינאכט ווייל ער האט געדארפט פרעגן הלנו אתה אם לצרינו, טאמער ס'איז בייטאג וואלט ער געזען די יוניפארם, איז עס אויף פון אונזער זייט צו פון די אנדערע זייט, היות ער האט נישט געקענט אליין זען האט ער געדארפט פרעגן, זע מה ס'איז געווען אז ס'איז געווען ביינאכט, so לכאורה מ'טאר נישט געבן קיין שלום ביינאכט, והאמר רבי יוחנן אסור לו לאדם שיתן שלום לחבירו בלילה, מ'טאר עס נישט טון ווייל שלום איז איינע פון די נעמען פון די אייבערשטער, וואס איז די פראבלעם מיט זאגן די אייבערשטער'ס נאמען מיט דעם? חיישינן מ'האט מורא שמא, קען זיין די זאך וואס זעט אויס ווי א מענטש, שדי, קען זיין ער איז א שד און מ'טאר נישט מאכן א ברכה צו איינער וואס מען דערקענט נישט ביינאכט, אויב אזוי טאר מען זיכער זיך נישט בוקן צו דעם, וויאזוי האט זיך יהושע געמעגט בוקן צו דעם? so פאר מען גייט ווייטער, ס'דא עפעס similar צו דעם אין הלכות תפילה, שטייט אין שלחן ערוך, מען טאר נישט מקדים זיין שלום לחבירו קודם שיתפלל, אבער קען זיין אז זאגן גוט מארגן איז אפשר אביסל לייכטער, מען קען מיקל זיין, אבער זאגן שלום זאל מען נישט פארן דאווענען, און זיך בוקן צו דער חבר, איז equal אזוי ווי געבן שלום, ס'איז אזוי ווי מ'איז מקבל מרות און that's a problem. ס'דא א שאלה טאמער זיך שאקלען די קאפ איז אזוי ווי זיך בוקן if that would like די acknowledgement די nod טאמער ס'איז א פראבלעם אדער נישט. so רבי הערשל מילער עליו השלום האט דערציילט ער האט געהאט א butcher shop אין קראון הייטס, ס'איז א פשוט וואס מיט רבי אהרן מילער. כ'מיין ס'נישט געווען ברידער, כ'מיין ס'איז געווען ברידער? okay. either way, קיצור זיי האבן געהאט א butcher shop און דער ליובאוויטשער רבי האט נישט געוואוינט אין seven 70, די שווער, די אלטע רבי האט געוואוינט אין seven 70, אזוי מיין איך, און די רבי פלעגט walk ן יעדן טאג מיט די סידור אונטער די ארעם מיט און אזוי פלעגט ער walk ן צו אין בית מדרש אריין. על כל פנים, ער פלעגט דארטן אדורכגיין יעדן טאג און ער פלעגט געבן א, ער פלעגט זיי באגריסן אזא אזא די שאקל, you know די famous די שאקל. אביסל ווייטער פלעגט שטיין א גוי און ווארטן יעדן טאג פאר זיין גוט מארגן, און די רבי פלעגט אים זאגן good morning יעדן טאג. ס'האט געבאדערט פאר רבי הערש, איך פארשטיי נישט, איך בין עפעס ווייניגער ווי די גוי, די גוי זאגסטו א good morning, און מיר געסטו אזא אזא שאקל. איין טאג האט ער זיך צוזאמגענומען די די guts און האט געפרעגט די רבי, רבי וואס איז פשט? היתכן? למה נגרע? פארוואס בין איך ווייניגער ווי דער גוי? האט ער געזאגט, דער רבי האט געזאגט אז עס קוקן וועסטו זען אז דער גוי האט א necklace מיט א גרויסע צלם. איך וויל נישט געבן די שאקל צו די צלם, ממילא to avoid, איך קען אים נישט ignore ן, to avoid that זאג איך אים good morning און that's it, איך בין יוצא מיט דעם, אבער ווארט, מען דארף ווי מען דארף דן דן לכף זכות זיין אויף א שטארקע אופן. okay, שטייט אין פסוק. okay, פרעגט דא א קשיא, וויאזוי האט ער אים געקענט באגריסן? וויאזוי קען ער אים זאגן שלום ביינאכט? זאגט מר שאני התם דקאמר ליה אני שר צבא השם עתה באתי וגומר, ממילא האט ער מגלה געווען אז ער איז א מלאך און ער איז נישט קיין שד. פרעגט די גמרא ודילמא משקרא, קען זיין דער שין ד' זאגט ליגנט, ער איז באמת א שין ד', ער קען זיין ער איז זייער מעגליך אז ער איז געווען א אמת'דיגער שד, נישט קיין מלאך, וויאזוי האט ווער זאגט ער זאגט די אמת? זאגט די גמרא גמירי דלא מפקי מפקי שם שמים לבטלה, זיי זאגן נישט ארויס די אייבערשטער'ס נאמען פאר גארנישט, ממילא ער האט געזאגט שר צבא השם, האט ער געוואוסט זיכער אז ס'איז נישט קיין שין ד' נאר ס'איז א מלאך. מ"ד עמוד ב'. אמר ליה האט דער מלאך געזאגט צו יהושע, אמש, נעכטן ביינאכט, ביטלתם. תמיד של בין הערבים. זיי זענען געווען busy מיט די מלחמה, זיי האבן געהאלטן ס'איז וויכטיגער צו ענדיגן די מלחמה ווי איידער צו מקריב זיין די קרבן תמיד. ועכשיו יעצט ביטלתם תלמוד תורה האט מען צושטערט תלמוד תורה. so במשך די טאג איז מען געווען busy מיט מלחמה האלטן, מען האט נישט געקענט לערנען. ביינאכט האט מען געקענט אויסנוצן די צייט און לערנען. האט דער מלאך געזאגט, טו מיר א טובה, דארפסט נישט מלחמה האלטן ביינאכט אויכעט, ביינאכט take a rest און לערן וואס מען דארף לערנען, לערן די הייליגע תורה. האט ער אים געפרעגט, על איזה מהן באת, פאר וועלכע פון די עוולות וואס איך האב געטון האסט ביסטו געקומען? ועכשיו ביטלתם תלמוד תורה, האט ער געפרעגט, על איזה מהן באת, וואס ביסטו געקומען וועגן מ'האט מבטל געווען די קרבן תמיד אדער וועגן מ'האט מבטל געווען תלמוד תורה? אמר ליה, דער מלאך געענטפערט, עתה באתי איך בין געקומען אויף די חטא פון ביטול תורה. מיד, right away, וילן יהושע בלילה ההוא בתוך העמק, און פשוט לערנט מען אין די טאל. ואמר רבי יוחנן, ניין, מיינט נישט אין די טאל, נאר מלמד שלן בעומקה של הלכה, ער האט געלערנט א גאנצע נאכט, און ממילא האט ער מתקן געווען די עבירה פון נישט לערנען. אמר שמואל בר איניא משמיה דרב, גדול תלמוד תורה יותר מהקרבת תמידין, איך וועל דיך ווייזן אז לערנען תורה איז מער פון מקריב זיין די קרבן תמיד, אונז האבן געלערנט אז קרבן תמיד איז די חשוב'סטע פון די קרבנות ווייל עס איז תמידין כסדרן יעדן טאג צוויי מאל א טאג, די steadiness, די continuity, די סדר יעדן טאג, טאג איין טאג אויס, דאס איז די חשוב'סטע קרבן, און תלמוד תורה איז אפילו מער פון דעם. שנאמר שטייט אין פסוק עתה באתי, אויף די עבירה פון יעצט, אויף די עבירה פון ביטול תורה, נישט אויף די עבירה פון מבטל זיין די קרבן תמיד ווען די טאג איז נאך געווען טאג. אמר ליה אביי לרב דימי, האט אביי געזאגט צו רב דימי, האי קרא במערבא, במאי מוקמיתו ליה, וויאזוי זעט עטס איין דער פסוק אל תצא לריב מהר, אין other words, רב דימי איז געווען א בבלי, וואס איז ארויף געפארן קיין ארץ ישראל און ער האט כסדר געברענגט הלכות פון דא געטראגן פעקלעך הין און צוריק, ער האט געברענגט נישט physical פעקלעך נאר חבילות פון הלכות הין און צוריק, האבן זיי געפרעגט וויאזוי לערנט מען פשט אין דער פסוק אין ארץ ישראל, די וואס איז דער פסוק? ס'איז א פסוק אין משלי אל תצא לריב מהר, באשולדיג נישט יענער, איינער האט דיך געטון א עוולה, באשולדיג אים נישט right away פאר דו קוקסט גוט אריין exactly וואס איז געשען, ווייל פן מה תעשה באחריתה, וואס האסטו צו טון ביי די end פון די fight, בהחלים אותו רעך, ווען ער גייט דיך אויסמשר'ן און זען אז ער איז גערעכט, און ער האט דיך באמת נישט געטון קיין שלעכטס, so be careful, ריבך ריב את רעך, ווען דו גייסט זיך יא שלאגן, לייג דיינע טענות נאר צו אים, לאז ארויס די rest פון די family, וסוד אחר אל תגל, ברענג נישט אריין זיינע עלטערן, ברענג נישט אריין זיינע קינדער, keep it clean, דו דינגסט דיך מיט אים, ווילסט אים אנשרייען okay, but that's it. פרעגט אביי, וויאזוי דרש'ט מען די פסוק אין ארץ ישראל? now, בשעת א מענטש איז אין כעס איז זייער שווער זיך צו קענען קאנטראלן, ווייל די מענטע טבע איז ווען מען שרייט, שרייט מען, דיין טאטע איז שוין אזוי געווען, דיין זיידע איז אויך אזוי געווען, אבער מען דארף זיך מתגבר זיין, דו קריגסט זיך מיט א מחלוקת, דו פילסט ס'איז ריכטיג זיך צו קריגן, זאלסט כאטש זיין במידה ומשקל נאר against אים. האט רב דימי געענטפערט צו אביי, בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר יחזקאל, לך אמור להם לישראל, גיי זאג פאר די אידן, אביך האמורי, דיין טאטע איז פון אמורי, ואמך החיתית און דיין מאמע איז פון בני חת, פון א חיתי. so דער אייבערשטער זאגט דארט פארן נביא צו רעדן צו ירושלים, אז וואס? קוק, די מענטשן פון ירושלים איז כאילו זייער טאטע איז פון אמורי און די מאמע איז פון א חיתית, זיי טוען אזעלכע סארט עבירות אזוי ווי די צוויי פעלקער. so עס איז א מוסר, פארוואס טוט מען אזעלכע עבירות? אמרה רוח פסקונית, האט א רוח פסקונית געזאגט, דאס איז די א מיינער פון די מלאכים וואס איז א סנגוריון של ישראל, די מלאכים הייסן עושה מלאכיו רוחות, right? זיי טוען מיט רוח, רשי לערנט אז ס'איז די מלאך גבריאל, האט די מלאך גבריאל געזאגט לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם פארוואס משפט'סטו אזוי די אידן, דו זאגסט זיי מוסר און דו מאכסט זיי נאך, באשרייסט זיי נאך אן מיט די טאטעס און די מאמעס. אם יבואו אברהם ושרה ויעמדו לפניך, טאמער אברהם און שרה וועלן קומען אתה אומר להם ומחלים אותם, וואס זענען זיי שולדיג? די פסוק זאגט, ריבך ריב את רעך, דינג דיך מיט דיינע friends, אין other words מיט וועם דו שלאגסט דיך, די כלל ישראל, אבער וסוד אחר אל תגל, אבער די עלטערן מישן נישט דא אריין. פרעגט די גמרא, מי אית ליה רשותא כולי האי דער מלאך רפאל, whoever איז, whoever דער מלאך איז, האט ער דען רשות אזוי צו רעדן כלפי די אייבערשטער? זאגט די גמרא, אין. דאמר רבי יוסי ברבי חנינא שלש שמות יש לו, דער מלאך האט דריי נעמען. פסקון, איתמון און סגרון. פסקון ווייל שפוסק דברים כלפי מעלה, יא ער האט די authorization צו קאונטערן כביכול די אייבערשטער און צוריק פרעגן. איתמון הייסט עס שאוטם עוונותיהן של ישראל מען זאל זיי נישט באשטראפן. סגרון כיוון שסוגר once he gives up it's over שוב אינו פוסח קיין שום אנדערע מלאך איינמאל ער האט געטרייט צו זיין די lawyer on behalf פון כלל ישראל און ער האט נישט מצליח געווען גייט שוין קיינער אנדערש שוין נישט טרייען, it's די luck איז sealed, די fate איז sealed, קיינער גייט שוין נישט טרייען צו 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 בעקן אפ די אידן, צו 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 רעדן לטובת די אידן. שטייט אין פסוק אין איוב היערוך שיחו לו בצר, האסטו געזאגט דיין תפילות פאר דו ביסט געווען אין א צרה. אמר רבי אלעזר לערנט מען ארויס פון דעם אז לעולם יקדים אדם א מענטש זאל אלעמאל אפילו פאר די תפילה לצרה זאל ער קודם זאגן א תפילה אפילו אלעס גייט פיין זאל ער בעטן די אייבערשטער זאל ווייטער זיין גוט ער זאל זאגן די תפילות פאר ס'קומט אים די צרה שאלמלא הקדים אברהם תפילה לצרה ווען נישט אברהם אבינו האט געדאווענט פאר אונז בין ביתו לבין העי לא נשתייר משונאיהן של ישראל שריד ופליט אזוי ווי א לשון סגי נהור וואלט נישט געבליבן קיין שום פון די אידן ביי די מלחמה פון עי ס'וואלט געהארגעט געווארן סאך סאך מער, אברהם אבינו האט געדאווענט עטליכע דורות פאר יהושע, און ס'איז נאר וועגן דעם איז נאר געהארגעט געווארן 36 אידן, וואלט ווען נישט דאס. מעג מען ארבעטן פארן דאווענען, מ'דארף וויסן וואס צו בעטן. Okay, געווענליך ווען מענטשן זאגן אזעלכע דבר תורות האבן זיי עפעס איז נוגע פאר זיי, ניין איך מיין נישט איך מיין נישט דיך אברהם. אז די הכנות האבן זיך זיך צוגעגרייט. Yes, thank you. ריש לקיש אומר, ריש לקיש זאגט, כל המאמץ עצמו בתפילה למטה, יעדער איינער וואס דאווענט שטארק אויף דער וועלט, אין לו צרה מלמעלה, גייט נישט האבן קיין פיינט וואס גייען אים שטערן דארטן אויבן, און אלעס וועט נישט קענען מקטרג זיין אויף אים, די פסוק זאגט וכל מאמצי כח. יעדער איינער וואס דאווענט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, לא בצרה, וועט נישט קיינער קענען קומען שטערן די תפילות. רבי יוחנן אמר לעולם יבקש אדם רחמים, א מענטש זאל בעטן רחמים פון די אייבערשטער, שיהא הכל מאמצין את כוחו, און אלע מלאכי השרת זאלן אים צוהעלפן, די תפילה זאל נתקבל ווערן ברחמים וברצון, ואל יהי' לו צרה מלמעלה, ס'זאל נישט זיין קיין מקטריגים וואס זאלן קאליע מאכן די תפילה, ממילא בעט ער פון די מלאכים זאלן אים צוהעלפן. ס'דא וואס זאגן אז וועגן דעם ס'דא וואס זאגן אז צו בעטן מלאכים זאלן צוהעלפן איז א פראבלעם, זיי האבן געהאט טענות אויף די תפילה וואס מ'זאגט דארטן מכניסי רחמים, that it should be that it's a issue, וויאזוי קען מען בעטן מכניסי רחמים, מכניסי רחמינו, די מלאכים זאלן אריינברענגען אונזערע תפילות, מ'טאר נישט דאווענען צו מלאכים, אבער דא זעט מען די גמרא רבי יוחנן האלט ס'איז נישט קיין פראבלעם, לעולם יבקש אדם רחמים שיהי' הכל מאמצין את כוחו, די מלאכי השרת זאלן אים צוהעלפן, it's not a issue. זאגט די גמרא מנין שכיפר לו וידויו, מען זעט דארטן אז די תפילה פון די וידוי וואס עכן האט געזאגט האט אים געהאלפן און ער איז טאקע געהארגעט געווארן, אבער אויף יענע וועלט האט ער געהאט א תיקון. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מנין שכיפר לו וידויו, וויאזוי ווייסט מען אז ס'האט געארבעט, it was accepted, די תפילה פון עכן was accepted, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, ויאמר לו יהושע, יהושע האט געזאגט צו עכן, מה חטאנו, האסט אזוי שטארק געמאכט נישט קלאר אזוי ווי די וואסער איז געווארן נישט קלאר, יעקרך ה' ביום הזה, די טאג זאל דער אייבערשטער דיך מאכן אומקלאר, היום הזה אתה אוכל, יעצט טאקע ביסטו נישט קלאר, אבער אויף ס'הייסט אויף דער וועלט, אבער ואי אתה אוכל לעולם הבא לעתיד לבוא וועסטו זיין מסוכן. כתיב שטייט אין פסוק, ובני זרח זמרי ואיתן והימן וכלכל ודרע, כולם חמשה. פרעגט די גמרא מאי כולם חמשה, פארוואס דארף דער פסוק מ'רעכנט אויס די אלע נעמען דארפסטו זאגן ס'איז פינף, אוודאי, צייל עס צו זען כולם חמשה הן לא, וואס מיינט אוודאי, כ'זע דאך אז ס'איז פינף, זאגט די גמרא כולם חמשה הן, אלע פינף איז לעולם הבא גייען אנקומען צו עולם הבא, אפילו זמרי which איז א nickname וואס איז א נאמען פאר עכן. זאגט די גמרא כתיב זמרי שטייט אז זמרי איז געווען פון די בני זרח, עכן שטייט נישט אין פסוק, וכתיב אין אנדערע פלעצער שטייט אז עכן איז געווען די זון פון זרח, so וואס איז געווען זמרי אדער איז געווען עכן? איז רב ושמואל האבן זיך געקריגט וואס איז די real נאמען און וואס איז די nickname. חד אמר עכן שמו זיין עכטע נאמען איז עכן ולמה נקרא שמו זמרי שעשה מעשה זמרי ווייל ער האט געטון אזא מעשה ניאוף אזוי ווי זמרי און כזבי האבן געטון א מעשה ניאוף אזוי האט ער אויך געטון א מעשה זמרי א מעשה זמרי מיט די נערה המאורסה וואס ער האט געטון א עבירה מיט, און נאך א זאך איז געווען ענליך ווייל ביי זמרי בן סלוא איז געהארגעט געווארן 24,000 אידן און דא זענען געהארגעט געווארן די 36. וחד אמר זמרי שמו די עכטע נאמען איז זמרי ולמה נקרא שמו עכן שאיכן עוונותיהן של ישראל ער האט ארומגענומען די אידן מיט עבירות אזוי ווי דער שלאנג ווען ער וואטשט זיין הייל לייגט אריין די מויל אין די tail אין זיין מויל און ער דרייט זיך אזוי ארום זייער זייער שנעל עכן איז א לשון פון הכנעי א נחש א שלאנג אזוי ממילא איז מרמז אויף עכן. So רבי סטעפאנסקי האט געזאגט ער זעט די גרויסע כח פון תשובה אז אונז האבן דא געשמועסט ער האט עובר געווען אויף אלע עבירות, און אפילו אויף מושך ערלתו און אזויפיל נערה המאורסה אזויפיל הארבע עבירות, אבער מיט דעם אלעם ער האט תשובה געטון, איז ער אנגעקומען אין גן עדן. נישט נאר איז אנגעקומען אין גן עדן, נאר ווער האט מתקן געווען ועל כן נקווה? עכן. אולי נישט ווייך געווען שבעה נעמען. עכן איז געווען האט מתקן געווען ועל כן נקווה, על כן נקווה איז ראשי תיבות עכן. על כן נקווה. איז מרמז אויף עכן, זעהן מיר ווי גרויס תשובה טוט. וואס זאגט מען פארקערט ועל כן נקווה? אולי. אולי נישט, שמחת תורה. אבער ס'דא די famous, כ'האב שוין נאכגעזאגט אפאר מאל פון אפטער רב, די famous ווארט, האומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב אין מספיקין בידו לעשות תשובה, האט דער אפטער רב געזאגט, און איך זאג, האומר אחטא, כ'וועל זינדיגען, ואשוב אחטא, כ'וועל נאכאמאל זינדיגען, ואשוב און איך גיי נישט תשובה טון, אפילו אזא מענטש, מספיקין בידו לעשות תשובה, טאמער מיינט ער עס ערנסט און ער טוט וואס ער דארף טון, אפילו אזא מענטש וועט מען אויך צוהעלפן צו טון תשובה. געשטאנען אין די משנה, אם אינו יודע להתוודות, ער ווייסט נישט וויאזוי צו זאגן וידוי, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, טאמער איז די מענטש really געווען זכאי, ער האט גארנישט געטון וואס מ'איז אים חושד דא, נאר די עדים האבן עדות געזאגט פאלשערהייט, קען ער זאגן, די מיתה זאל זיין א כפרה פאר אלע עבירות חוץ פון די עבירה. האבן די חכמים געזאגט, אויב אזוי גייט יעדער איינער וואס מ'גייט הרג'נען, גייט גייט אזוי זאגן, כדי לנקות עצמו, און ער וויל אז די מענטשן זאלן מיינען אז ער איז אומשולדיג, גייט ער זאגן די זעלבע לשון. פרעגט די גמרא, what's the problem? וינקו עצמם, זאלן זיי, זאל מען זיך איינרעדן אז ער איז נישט שולדיג, די אייבערשטער ווייסט וואס איז ריכטיג, גמרא כדי שלא להוציא לעז על בתי דינין ועל העדים, מ'זאל נישט זאגן די בית דין האט גע'פסק'נט אומריכטיג, ס'איז אלעמאל דא די די לינקע וואס נעמען זיך אן פאר די victim, און מ'וועט זאגן די עדים האבן געזאגט פאלש און די בית דין האט נישט גע'פסק'נט ריכטיג, to avoid that, ניין מ'זאל נישט זאגן די נוסח. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, מעשה באדם אחד, ס'געווען א מעשה, שיצא ל, אז ס'געווען א מענטש, שיצא ליהרג, מ'איז אים געגאנגען הרג'נען. אמר האט ער געזאגט, דער נוסח וואס מ'האט דא דערמאנט, אם יש בי עוון זה טאמער האב איך געטון די עבירה, לא תהא מיתתי כפרה לכל עוונותי, זאל די מיתה נישט זיין קיין כפרה פאר אלע עבירות. ואם אין בי עוון זה, טאמער ער איז אומשולדיג, תהא מיתתי כפרה לכל עוונותי, פאר אלע עבירות במשך כל ימי חייו, און בית דין זאל אויך נישט שאטן, וכל ישראל מנוקין זאלן נישט האבן קיין, זאלן ווערן אפגערייניגט דורך מיין, דורך זיין שטארבן. אבער, והעדים, וואס זיי האבן געזאגט פאלשע עדות, לא תהא להם מחילה לעולם זאלן קיינמאל נישט האבן קיין מחילה. כששמעו חכמים בדבר, די חכמים האבן דאס געהערט האבן די האבן זיי געזאגט להחזירו אי אפשר, מען קען אים נישט צוריק ברענגען, שכבר נגזרה גזירה מען האט שוין גע'פסק'נט למיתה, מען קען עס נישט change ן, אלא יהרג זאל ער טאקע געהארגעט ווערן, ויהא קולא דאחריות די ס'איז אזוי ווי א play on words די chain וואס מען נעמט אים צו מיתה, דאס זאל זיין תלוי בצוואר העדים, זיי גייען געשטראפט ווערן פון בידי שמים אז זיי האבן געהארגעט א אומשולדיגע מענטש. אבער מיט דעם אלעם, למעשה האט מען נישט מבטל געווען די גזר דין, ווייל זיי האבן מורא געהאט, even though זיי האבן געוואוסט אז קען זיין די עדים זענען פאלש, they had like, they were second guessing themselves, איז האט ער טאקע געטון די עבירה אדער נישט? זאגט די גמרא פשיטא, אוודאי, כל כמיניה, מען קען נישט, ווייל ער זאגט אזוי גייט מען אריינלייגן א ספק אין די עדים, פארוואס האבן די חכמים אים געגלייבט בכלל so much, זיי האבן געדארפט זאגן די statement אז די אחריות ליגט אויף די עדים, סקילי זיי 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 נעמען אן אז די עדים זענען פאלש, זיי האבן גראדע נישט קיין ברירה, זיי קענען נישט cancel ען. זאגט די גמרא לא צריכא דקא הדרי בהו סהדי, די עדים אליינס האבן חרטה געהאט, די עדים האבן דאס געהערט האבן זיי געזאגט אוי אפשר נישט, they were questioning themselves, קען זיין זיי האבן געוואוסט אז ס'איז פאלש, על כל פנים מיט דעם אלעם מען קען נישט צוריקציען. פרעגט די גמרא וכי הדרי בהו מאי הוי, אפילו זיי זאלן צוריקציען קען מען אויך נישט accept ן זייערע עדות, ווייל כיוון שהגיד שוב אינו חוזר ומגיד, מען קען עס נישט accept ן, אויב אזוי וואלטן די חכמים זיך בכלל נישט געדארפט רעכענען מיט דעם וואס די עדים זאגן, מיט דעם וואס ער זאגט אז די אחריות ליגט אויף די עדים, מען האט עס נישט געדארפט גורס זיין בכלל. זאגט די גמרא לא צריכא דאף על גב דקא יהבי טעמא למיתתיה, even though זיי געבן א סיבה אויף דעם, זיי זאגן א reason פארוואס זיי האבן געזאגט פאלשע עדות, לאמיר זאגן זיי זענען זיין שונא, כי היא מעשה דבעי מיכתא אזוי ווי די מעשה מיט בעי דמוכס. וואס איז די מעשה פון בעי דמוכס? so די גאנצע רשי דא עמוד די צווייטע column דא רוב פון די עמוד די רשי איז איז ברענגט ער צו די מעשה אז וואס איז געווען א איד וואס האט געהייסן א מוכס ער האט געהייסן בעי און ער איז געווען א גרויסע רשע ער איז געשטארבן יענע טאג איז אויך געשטארבן איינער פון די גדולי חכמים אין די שטאט איז אויך געשטארבן די זעלבע טאג, און די לוויות זענען ארויסגעגאנגען צוזאמען צום בית הקברות. אויפן וועג זענען געקומען די שונאים מיט די גרויסע שטעקענעס און זיי האבן די גאנצע עולם איז אנטלאפן, איין תלמיד פון די גדול איז געבליבן watch ן די רבי'ס די רבי'ס מיטה, ער האט געוואלט היטן, די חברה זענען צוריק געקומען for some reason, האט מען exchanged און מען האט געמיינט אז די די בעל עבירה די tax collector איז די די רבי און די דארט ווי די תלמיד איז געשטאנען איז די איז די מוכס און יעדער איינער איז געגאנגען מיט די tax collector דער תלמיד האט געשריגן אבער מען האט אים ignore ט עס האט אים מורא'דיג שטארק געבאדערט אז די די רבי איז געווארן אזוי פארשעמט און נאך מער האט אים געבאדערט נישט נאר די רבי איז געווארן פארשעמט פארוואס איז דער רשע האט באקומען די גרויסע לוויה ער איז געווען מורא'דיג צובראכן יענע נאכט איז די רבי געקומען אין חלום און ער האט געזאגט זארג דיך נישט אלעס איז מסודר ער האט אים געוויזן זיין גרויסע כבוד וואס ער האט אין גן עדן, ער האט אים געוויזן די גרויסע יסורים וואס דער מוכס האט אין גיהנום. האט דער חכם מסביר געווען, ער האט אים געזאגט די reason פאר די exchange of the beds איז געווען ווייל איינמאל האט ער געהערט ווי אזוי מען רעדט בגנות פון תלמידי חכמים און ער האט נישט מוחה געווען, ממילא אויף דעם איז אים געקומען די עונש אז ער איז נקבע געווארן בבזיון. דער מוכס האט אבער געהאט א איין good deed וואס ער האט געטון, ס'איז געווען א ער האט צוגעגרייט א גרויסע fancy סעודה א seven course meal פאר פאר שר העיר פאר די mayor פון די city, למעשה איז דער mayor נישט אנגעקומען, ממילא האט ער עס אויסגעטיילט פאר עניים, און פאר דעם האט ער זוכה געווען, זיין שכר איז געווען אז ער גייט באקומען די גרויסע לוויה. האט דער תלמיד אים געפרעגט ווי לאנג גייט ער, האט דער תלמיד געפרעגט ווי לאנג גייט ער זיצן אין גיהנום, האט ער געזאגט ווי לאנג שמעון בן שטח גייט לעבן גייט ער זיצן אין גיהנום, אזוי ווי שמעון בן שטח גייט שטארבן, ער איז געווען דער נשיא פון די סנהדרין, גייט ער איבערנעמען זיין פלאץ. אין גיהנום. פרעגט אים דער תלמיד פארוואס קומט שמעון בן שטח אזא הארבע עונש? האט ער געזאגט ווייל ס'דא נשים אידישע פרויען אין אשקלון וואס זענען busy מיט כישוף און ער טוט גארנישט דערוועגן היות ער איז נישט מוחה קומט אים דער עונש. די נעקסטע טאג איז דער תלמיד געלאפן צו שמעון בן שטח, ער האט אים דערציילט די מעשה, האט שמעון בן שטח okay we gotta take care of this, האט ער גענומען 80 בחורים וואס זענען געווען גרויסע געבויטע חברה, ער האט זיי each געגעבן א גרויסע פאס מיט א טלית אינעווייניג, א פארמאכטע box א גרויסע פאס מיט א טלית, און ער איז געגאנגען זיי געהייסן ווארטן אינדרויסן פון די פלאץ ווי די כישוף מאכער פרויען זענען געווען, ער האט זיי געזאגט אז ווען איך וועל אים געבן א ווינק עט עטס אריינקומען, ער גייט אריין, און ער האט זיי געזאגט אז ווען איך גיי ווינקען זאל מען אויפהייבן די פרויען off the ground און אזוי ארויסטראגן, ווייל די זייער כח איז נאר ווען זיי זענען off the ground, אויב they're off the ground האבן זיי נישט קיין כח. שמעון בן שטח איז אריינגעגאנגען און ער זאגט פאר די כישוף מאכערס, דער כישוף מאכער פרעגט אים ווער ביסטו? זאגט ער איך בין א כישוף מאכער, איך וויל ענק ווייזן וואס איך קען. זאג איך okay, ווי זענען דיינע כלים? זאגט ער געב א קוק, איך גיי מאכן מיט די פינגער, עס וועט אריינקומען 80 בחורים, עס האט געגאסן אינדרויסן, they'll be completely dry, ערלעדיגט. זענען אריינגעקומען און ער געגעבן די ווינק מיט די פינגער, מען האט זיי אויפגעהויבן, ער האט זיי ארויסגעטראגן און מען האט זיי אלע אויסגעהארגעט און finish. so די קרובים פון די מכשפות, די קרובים פון די כישוף מאכערס האבן געוואלט נקמה נעמען אין שמעון בן שטח, האבן צוויי פון זיי זיך צוגעגרייט צו זיי האבן געדינגען פאלשע עדים אז שמעון בן שטח האט געטון א עבירה וואס איז חייב מיתה. די דיינים האבן זיי אויסגעפרעגט, it didn't smell exactly right, but מ'האט נישט געהאט קיין ברירה, זיי האבן זיך גוט צוגעגרייט, מ'האט זיי ארויסגענומען למיתה. און ווען זיי זענען ארויסגעגאנגען צו געהארגעט ווערן האבן די צוויי האט שמעון בן שטח'ס זון געזאגט, טאמער איך האב געטון די עבירה זאל די מיתה נישט זיין קיין כפרה, טאמער ער האט נישט געטון די עבירה זאל די קולא זיין תלוי בצוואר העדים אזוי ווי מ'האט דא געזען אין די גמרא. די עדים האבן דאס געהערט האבן זיי חרטה געהאט, okay זיי האבן מודה געווען אונז זעמיר פאלשע עדות. און זיי האבן מסביר געווען די reason פארוואס זיי האבן דאס געטון איז ווייל זיי האבן זיך געוואלט אננעמען פאר זייערע קרובים די כישוף מאכערס וואס זענען געהארגעט געווארן, אבער מ'האט שוין נישט געקענט change ן די פסק, און מ'האט געהארגעט שמעון בן שטח'ס זון, ער איז טאקע נעבעך געהארגעט געווארן. שוין, end of story, דאס ברענגט רשי דא די מעשה. now, אינטערסאנטע שאלה, ס'איז הלכה, ס'איז נוגע להלכה למעשה אין היינטיגע צייטן, איז דא א פאל וואס א מענטש מעג זיך ארויסנעמען א אבר פון זיך צו ראטעווען א צווייטן, ער גייט זיך קאליע מאכן א אבר אין order צו ראטעווען א צווייטן, מען ברענגט עס לגבי די שאלה פון donating kidneys און livers, so דער רדבז ברענגט א ראיה פון דא און פון די מעשה פון שמעון בן שטח אז חזל האבן נישט געוואלט מען זאל מבטל זיין די פסק פון שטארבן, even though מען האט געוואוסט די עדים האבן געזאגט פאלש. okay, פרעגט אויס צמח, ס'דא א הלכה אין רמב ם, מ'וועט זען אין די גמרא ווייטער אז אויב די עדים האנט איז געווארן אפגעהאקט, קען מען נישט הרג'נען דעם מענטש, פארוואס? ווייל די פסוק זאגט יד העדים תהיה בו בראשונה להמיתו, די עדים זאלן עס push ן, אויב ער האט נישט קיין האנט קען ער עס נישט מקיים זיין. אויב אזוי, די עדים האבן געהאט א וועג ארויס, זיי האבן זיך געקענט אפהאקן די האנט, גייט נישט קענען מקיים זיין יד העדים תהיה בו בראשונה, און דורך דעם וועט מען אים נישט הרג'נען, וועט ער געראטעוועט ווערן, אלא מה זעהן מיר פון דא אז מען טוט נישט מאבד זיין א אבר דאס צו טון. now, להלכה למעשה, איך מיין ס'איז אביסל אביסל אנדערש, מ'רעדט דא פון איינעם וואס האט גע, I don't know, כ'ווייס נישט אויב מ'קען צוגלייכן, obviously ווער בין איך צו זאגן בכלל, אבער ר' משה, דער מנחת יצחק, אלע שרייבן, מ'קען נישט זאגן אז ס'איז ס'איז אסור, מ'טאר עס נישט טון, אבער ס'איז זיכער אז ס'איז א חשוב'ע זאך, ס'איז אפשר א מידת חסידות, א גוטע זאך, דרך אגב, איך געדענק איך בין געווען אין ירושלים אפאר יאר צוריק, איז געווען האט זיך דעמאלטס געטון א שערוריה, ס'איז געווען די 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 fish store איז דא די די מאשין וואס שניידט וואס שניידט די slices, אזא שארפע מעסער וואס מ'שטופט אזוי, יא ס'גייט און ס'שניידט די slices, איז דאך געווען א אראבער האט זיך צוקריגט מיט די מיט די בעל הבית פון די fish store האט זיך אויפגערעגט האט ער גענומען זיין אייגענע האנט און ער האט עס דורכגעפירט די מאשין, ער האט אפגעטון די בעל הבית און ער האט טאקע פארלוירען די האנט. on that note לאמיר דאנקען רבי מצלעס פאר דערמאנען צו stop ן די recording, thank you for listening.